we mosebetsing o rekile koloi e ntjha o fumane tshepiso ya lenyalo kapa hona le ntho e ntle e mo etsahalletseng. Morena Jesu o re ho moruti enwa molao o moholo ke hore o tla rata Modimo ha re mameleng hantle, o tla mo rata ka pelo, o mo rate ka kelello, o mo rate ka matla. Ka mantswe a mang ntho enngwe le enngwe ya lefatshe lena e lokela e nke boemo bo tlase, Modimo a nke boemo ba pele. Empa ka bo madimabe re na le batho matsatsing ana bao Modimo a tlamehang hore ke tlo sebedisa puo ya seterateng, Modimo o tlameha a ntshe tjotjo hore ba mo rate, ba mo rorise, ba mo kgumamele. Bomme le bontate, Modimo o lokile, Modimo o moholo, Modimo o a tshepahala. Hantle botle ba Modimo bono bo re tlama hore re mo lebohele bo Modimo ba hae ho feta dintho tseo a di etsang. Ha re shebe Esaya kgaolo ya botshelela, molao o moholo ke o reng o tla rata morena Modimo wa hao ka pelo ya hao yohle, ka kgopolo ya hao yohle, le ka matla a hao ohle. Esaya kgaolo ya botshelela re bale temana ya pele. Ka selemo sa ho shwa ha morena Osiasi ka bona Jehova a dutse teroneng e kgolo Amen. e phahameng, mophetho wa seaparo sa hae wa tlala tempele. Ke kopa re ke re leke ho sheba temana ena. Esaya o re ka selemo sa ho shwa ha morena Osiasi ka bona Jehova e reng amen a dutse teroneng e kgolo e phahameng. O re mophetho wa seaparo, e seng seaparo, mophetho wa seaparo sa hae wa tlala tempele. Tswela pele ka yona. Dirafime di ne di eme hodimo ho yena, se seng le se seng se ne se na le mapheo a tsheletseng, ka a mabedi di ne di itshirela difahleho. Ha re sebetseng he ho dirafime tsena di ne di na le mapheo a tsheletseng, a pele a mabedi di ne di ikwayetse difahleho. Tswela pele. Ka a mabedi di ne di ikwahela maoto, A mabedi difahleho di kwayetswe, maoto a kwayetswe. ka a mabedi di ne di rura. A mabedi di rura dirafime tsena. Re na lona ke bomele bondane ha re sebetseng ka pele hona moo. Ya pele di kwayetse maoto, ka mantswe a mang ha hona moo di ka yang. Di tshwere maoto a tsona hore re ke ba ra atamela pela hae, ha hona moo re ka yang ho latela boholo ba hae. Ka mabedi hore di kwayetse difahleho, ka mantswe a mang ha di bonane le go bonana. Taba ya bobedi ke ena, ha se fela ha di bonane, empa hape di kwayetse difahleho ebile ha di bone letho leo Jehova a ka le etsang. Di kwayetse difahleho. Rona matsatsing ana re batla Modimo eo re mo tonetse mahlo rona. O etsetsa lapa la ka eng, o etsetsa kereke ka eng, o etsetsa lebitso la ka eng. Rona re mo tonetse mahlo re ha o Modimo dilemo se di leshome ke o sebeletsa, ha e ka o so nketsetse letho tje, ha o Modimo ha o so nketsetse letho. Ha re a mo tonela mahlo fela, re bile re le ka ho matha, re batla hore na re tla mo tshwara ha re fihla kae, re tla mo fuparela ha re fihla kae. Tsena o thole di kwayetse maoto a tsona. Tswela pele. Tsa hwelehetsa tsa re
a go e bala hantle mo tsa hwelehetsa tsa le sheba ka ofela Oh, di ntsalo tsa ho eletsa. ke a tseba temanena ke ba ile makgetlo ka nako tsohle ha ke rera ka temanena ke re tsa ho eletsa ne ke re tsa ho eletsa ho fihlela moya o halalelang a bula mahlo ka re ke bona hore ha di a ho eletsa bomme le bontate ha re shebe ha di a ho eletsa ho thwe di entse jwang tsa hwelehetsana ha di hoeletse fela ho thwe ka mantswe a mang serafimi se mona se ha ke go itswa ditsheletsi se mona se hoeletsa sane se hoeletsa sane e ka ba kereke ya Morena Jesu re tla fihlane mo re bolellanang re paka boholo ba modimo re tla fihlane mo re makallang halalelo ya modimo re makallang botle ba modimo re makallang boholo ba Jehova ho tswa hoeletsana sa reng tsa re wa halalela ke batla re bale Sesotho hantle re ngamene ha di buile yena di a hoeletsana ha di buile yena hore wa halalela no wa halalela amen di a hoeletsana serafimi se mona se hoeletsa sa se re wa halalela se mane le sona se a hoeletsa se re wa halalela se mane le sona se a hoeletsa se re wa halalela ke dumela modimo re pele ke kena le bitleng ba mogotlong ba tla hoeletsa ba thabatseka ba tla hoeletsa ba bothabuthe ba tla hoeletsa ba mafiteng ba tla hoeletsa ba leribe ba tla hoeletsa ba kuthima ba tla hoeletsa haleluya ba tse ba bona ba re wa halalela la kereke le hamakwa maholo a lesio e di tšhelete di lesio wa halalela ya ke robetse ke sa ja wa halalela ya ke sa sebetse wa halalela haleluya amen sa hoeletsana re ngame ha di re o entse tjenana ha di re o nthusitse ke haile ntlo ha ke kgahlano le di-blessing ba yeso di-blessing di tswa ho modimo ke kopa o phatlalatsa ntho seo modimo a tlo o etsetsa tsona di feta tumelo ya hao di feta thapelo ya hao ntho seo modimo a tlo o etsetsa tsona ga se wena a tla paka o tla paka dira tsa hao hore modimo wa hao a tshepahala modimo wa hao lokile empa ke batla re ba yeso ga se modimo fela ga etsa dintho tse kgolo o moholo le ha sa etse letho ha re mo boke re mo rorise gobane ke modimo ke re ke modimo haleluya sa go eletsana tswela pele wa halalela Jehova wa makgotla lefatshe lohle le tletse kganya ya hae ha re shebe mona Esaya yena o nna ke bone mophetho wa seaparo o tlala tempele dirafimi di re ha wa bona letho ha tla le tempele o tletse lefatshe lohle o teng America o teng India o teng China o teng hohle ba re lefatshe lohle le tletse ka kganya hae ke a phatlalatsa ka jeno Satana o leshano ha re mademona a tletse lefatsheng o tletse modimo wa rona ke o tletse modimo wa rona ka tlung ya hao ho na le modimo ona mosebetsing mo ho na le modimo ona ha le boko le leso la hae kganya ya hae e tletse lefatshe lohle tswela pele ka yona tswela pele yaba metheo ya menyako ya tempele e sisinyeha ke lentswe la mohuo o mme tempele ya tlala mosi metheo ha ya sisingwa ke di-fasting le merapelo
metheo ya tempele e sisingwa ke ha boholo ba hae bo tlotliswa, kgalelo ya hae e tumisa. Ha ba ntse ba re wa halelela ke a metheo bomme le bontate, nako e fihlile eo tlotliso ya rona, thoriso ya rona e tlo sisinya metheo ya cancer, e tlo sisinya metheo ya sugar diabetes, e tlo sisinya metheo ya bofutsana, metheo ya boloi e tlo sisinywa ke thoriso ya rona. Ke batla re motho yo mo kajeno ha o bona Satane a tshaba ha o rorisa modimo tje, ke hobane thoriso e theola Satane demoneng, thoriso e lela ka mademona. Ha le boko le biso la Jesu, haleluya. Ore metheo ya tempele ya sisinyeha, e reng amen. Aba tempele e sa jwang? Tempele e sisinyeha ke lentswe la mohuo o, mme tempele ya tlala. Tempele ya tlala eng? Tempele e sa jwang? Ha re sebetse le yona ka pele re feta. Mosi ke bopaki ba hore ho na le mollo. Ke reng amen. Ke re mosi o re ho na le mollo. Hobaneng Esaya a sa bone mollo a bona mosi? Ke hobane Esaya o na so kene ka tlasa leru la tlhompho ya Modimo. Hang ha o kena tlasa leru la tlhompho ya Modimo, la ho rata Modimo, o tlo fumana mollo. Ha le boko le biso la Jesu, Jesu Kriste. Johane ha mo paka hore na ke re kolobetsa ka metsi, empa ya tlang ka moraka o tlo le kolobetsa ka mollo. Ke re ke itukise, mollo wa Jehova o sentse o tlo tuka. Ke re mollo wa Jehova o sentse o tlo tuka. Jeremia o re ya se ke re ke a kwiniya, se ke re ha ke sa tla mmolela, o re ke utlwa masapo mona ho na le mollo. Mollo oo wa kgutla. That fire is coming back. I said that fire is coming back. That fire is coming back. Hallelujah. Sarapile. Yaba kere ho madimabe nna ke timetse hobane ke motho ya melomo e ditshila. Haeba re batla tsoseletso, ha re roriseng Modimo. Haeba re batla tsoseletso, ha re rateng Modimo. Itukulle nthong tsena kaofela, rata Modimo fela. Ke re rata Modimo. Ha o rata Modimo o boloka molao wa hae. Ha o mo rata e reng amen. Bomme le bontate, ntho ena e bitswang tsoseletso, revival, ha batho ba boelana le Modimo, e etsahala fela ha mollo wa Modimo le teng. Wa tseba go uletse ha mollo wa Modimo o dutse ho wena, e reng amen. Ka nako ngwe ke le go bue ke re ha mollo wa Modimo o dutse ho wena, le ha o dutse pela batho fela, e ka ba ka tekisi, ha o dutse pela bona ba tla utlwa rona le ntho e re sa e tsebeng ka motho ya pela rona. Ke re ha mollo wa Modimo o dutse ho wena, kona o buellang. Ke re mollo wa Modimo kona o senolang pelo tsa batho. Esaya o re ya ba ke re ke madimabe hobane ke bone Morena Jehova ka mahlo a ka Lesotho le tla sokoloha. Ha mollo wa Modimo o kgutletse ka kerekeng, ke re Basotho ba tlatla ho Modimo. Ha mollo wa Modimo o kgutletse ka kerekeng, tswela pele ka yona. Ke ahile hara setjhaba se melomo e ditshila, mme ke bone Morena Jehova wa makgotla ka mahlo. Empa serafime se sa hurela ho nna se tshwere leshala le hlenneng letsohong la sona leo le se okay. Ha re lokise taba tse, dirafimi tse di bonwe di kwaetse difahleho. Dirafimi tse
di bonwe di kwaetse maoto, di gafimise di bonwe di rura. Esaya moateng ha ipona bobe ba hae a re ke madimabe, o re serafimi se seng e reng amen. Serafimi se seng bomme le bontate, ntho ena ya modimo ha e etsuwe ke batho, e etsuwa ke modimo ka batho. Ha le nkutlwa ke re ntho ena ya modimo ha e batle setsibi, setsibi ke modimo. Ha e batle motho a nang le talenta, e etswa ke modimo ka motho. Ke re etswa ke modimo ka motho. Ha o ka ikokobeletsa yena, ha o ka inehela yena, ha o ka ipha yena, a ka etsa ntho segolo ka wena. Bibele re serafimi sena ya ba seatla, se re Bibele tswala pele ha re mameleng Bibele. Empa serafimi se seng sa rurela ho nna, se tshwere leshala le hlenneng letsohong la sona. Esaya o qeteletse ya bona mosi fela, ha bona mollo, empa mollo o ne o le teng. Basotho mollo wa modimo o ntse o le teng. Ya ka dikereke di a wa tjenana, mollo wa modimo o ntse o le teng. Ke re la ka mathata ke yana, mollo wa modimo o ntse o le teng. Matla a modimo a ntse a le teng. Hore ba serafimi se tla se nkile leshala le yena ha bona mollo, empa mollo o ne o le teng, o bone mosi fela. Hore serafimi sena sa tla se tshwere leshala. Ke dumela modimo re pele ke kena lebitleng ke tlo bona dimilione tsa batho ba angwa ke leshala la Jehova. Ke tlo bona leshala la Jehova le ama batho ba batjha. Hela kereke, Satane o hlotse kgolokgotha le ka 2026 Satane o sa hlotse. Jesu ha re tlo bua kana ka Paseka e le hona mohlatsi wanga, empa 2000 years ago o la ra haleluya, o la tswa bafuwa ke morena. O ntsa phela le kajeno, ke o ntsa phela le kajeno. Re tlo bona matla a hae, re tlo bona kganya ya hae. Rona ha re morate, rona ha re morate, ha re morate. Sala pele ka temana eo. Se leo le se ogileng a letareng ka letlao, sa ama molomo wa ka ka lona, sa re leshala lena le amile melomo ya hao, jwale bokgopo ba hao bo tlositswe, sebe sa hao se phekotswe. Hona le motho ke batlang go bua le yena ka jeno, hona motho ke batlang go bua le yena ka jeno. Satane ha ba tlo elellwe, Satane ha ba tlo tsebe, Satane o ferekanya ka dintwa tsena, empa re ko jwetse hle o amilwe ke leshala la Jehova. Dintwa tse tsa hao, mathata a hao, mahlomolana hao, Satane o seka ntho modimo a ipeile bophelong ba hao. Ke re Satane o hloile ntho eo modimo a ipeile pela hao. Modimo o kgethile, modimo o bisitse, modimo o lopolotse, modimo o tshwaretse, modimo o halaleditse, modimo o na le wena. Ke re modimo o na le wena, ke re modimo o na le wena. Ha ona taba o ikutlwa jwang? Ke re ha ona taba o ikutlwa jwang? Ke re ha ona taba o ipona jwang? Jwalo ka Esaya, leshala la Jehova le amme molomo wa hao ka lebitso la Jesu. Modimo bula mahlo a bona, modimo re thusa motshehare ona, modimo re thusa ho ipona ka moo wena o re bonang ka teng. Haleluya, haleluya. Ke bua le motho a kgathetseng hona jwale, ke bua le motho a nyahameng hona jwale, ke bua le motho ka go ka tloela wele hle, ha se nako ya ho tloela. Ke re ha se nako ya ho tloela, ha se nako ya ho tloela. Mamella ha amalla pele. Haleluya.
tswela pele ka yona. ka nto utlwa lentswe la morena le re ke tla roma mang Amen. ho tla ya mang bakeng sa rona mme ka re ke nna enwa roma nna a re iya Ke kopa le tadime nqo ya ka. Modimo ha a rome motho a sa mo ama ka mollo wa hae. Modimo ha a sebedise motho ya sa angwang ke mollo wa Jehova. Ha ona taba re ikutlwa jwang empa mollo woo o ntso o tuka le kajeno. Leshala leo le sa tuka le kajeno. Hona le motho o kutlwang eka kajeno ke rometse ho yena. Hona le motho o kutlwang hore ke rometse ho yena. Haleluya. Modimo o bitsedise lesong la hae. Modimo o kgethetse morero wa hae. Modimo o kgethetse thato ya hae. Modimo o kgethetse morero wa hae. Dimpa tsena tseo di lwanang, mahlomola o nang le ona, bodutu bona bo butlwang, lefella lena leo le bonang, lehwatatla lena leo le bonang, sera se batla fela hore se o fapose morerong le thatong ya Modimo. Ke a phatlalatsa kajeno hore Modimo wa phela, Modimo o na le matla, Modimo o patetse ka madi a morao na Jesu. Bebele ke mang ya tla re arohanya le lerato la Kriste? Ha se tsietsi tseo, ha se mahlomolao, ha se mathatao, ha se leleko eo, ha se bantu ba hlwailega, ha se thapelo tse sa rajelweng. O rabala banda rabasaya, rika roboteka rabasaya, o rebobona banda rabasaya. Haleluya, haleluya. Rata Modimo, rata Modimo, bimembonu batsela, rata Modimo, mahlomoleng ao, rata Modimo, matsolong ao, rata Modimo. Haleluya. Ya ba ke utlwa lentswe le reng ke tla roma mang, ke tla roma mang. Esaya o reng tswela pele a re iya esa re ke nna enwa morena romanna tlasa modimo lentswe la ka motshehare mona. Ke mang ya reng ke nna enwa morena, ke nna enwa morena, ke nna enwa morena, ke nna enwa morena. Haleluya. Ke kopa metsotso e meraro fela ke o thuse wena reng ke nna enwa morena. Jesu re mo rate Modimo enwa, mo rate ka pelo, ka kelello, ka matla ohle ya hao. Mo rate ka letsatsi le leng. Jakobo ke batla o thusa wena ka je o tseleng o khutlela hantatae ba qabane le Esau, ha isale ya ba le ya Esau empa jalo o khutlela hae. Bebele re hansa atamela ansa mokgahlelo wa dinku a re hale ka kopana le moholwane mo jwetseng ke kopa tshwarelo. Ansa mokgahlelo o monga ya ba o nsatla itse ha atamela mo a tlo kopana le Esau a ba isa qeto ya hore a ke a potele ka lefika. Ho thwe Jakobo a potela ka lefika. Bebele re hona mo a potetseng teng ke a lenyelo le hlaha, lenyelo la tshwarana le yena. Bebele re a bitana le lenyoloi bosiu kaofela. Itse ha mafuri a hlaha lenyelo la re ntlohele ke tsamaye. Jakobo bua ntho e ke kopang hore ga ise ye ka e bue mme e bue ntate. Bua taba ya Jakobo. Jakobo a re ke wa ka o tlohela pele o nhlonolofatsa, ke wa ka o tlohela hore ke tsamaye ntse ke tshwana le pele, ke wa ka o tlohela
gore ke kopa le Esau ke ntse ke tshwana le mohlaki a rwanang le yena. Jacob a re no, a ke utlwele, ke kopa motho e mong kajeno ska ba tloela Modimo, itshwarele ka yena, mo kokomalle, kokota o fihlela botse a le bopa le biso la Jesu. O traba lenyolo ilena le nonyetsa noka ya Jacob. Ha re shebeng taba ye, o tswile hore o lo lwana le Esau, a santse a tswile jwalo ke a nonyetsa noka. Jwale o tla a hlotsa. Ke dumela basadi ba Jacob, bana ba Jacob ha ba mona ba itse jwale hana thuso, ha ile mona sabile a hlotsa. Ha nke ke letse motho more mona ho Modimo, mohlare fokolang ke mohlare le matla. Mona ho Modimo, mohlare tshonenga ke mohlare rulenga. Mona ho Modimo, mohlare lelekwanga ke mohlare tholwanga. Mona ho Modimo, mohlare hlowenga ke mohlare ratuwanga. Ha le boko le biso la Jesu. Ha Jacob a hlotsa jwalo, letsola Modimo le le hodima hae, e ka nna ba wa hlotsa ditjheleteng, e ka nna ba lenyalo la hao le a hlotsa, e ka nna ba business ya hao e a hlotsa. Ke a profita kajeno hona ha o hlotsa jwalo, ke bopaki ba hore the Lord has taken over. The Lord has taken over. Ha o sa tlo lwana wena, o sa tlo lwana Jehova. Hula noka eo, hlotsa jwalo, tloile jwalo, ha le bokwe le biso la Jesu. Re tlo rapela, rata Modimo, transfera lerato la hao dinthong tsena. Rata Modimo ka matla a hao, ka kelello ya hao, ka pelo ya hao yohle. Ke etsa mohlala wa ho qetela, jwale re tlo rapela, reng amen. Elia Bibele re ka mora le motse tharo le kgwedi tse tsheletseng, pula e sane, lefatshe le omeletse, lefatshe le le putswa. Yaba Elia o ya thapelong. Ba ke ya Modimo, ha re yeng thapelong. Ke re le ha o le bohloko, ha re yeng thapelong. Elia a ya thapelong, ya re ha ntse a rapela, a ba kopa mohlanka wa hae, a re go hlae fela o bona hore na hona le nthonyane ka tshepisang. Tsa mo bona na hona le nthonyane. Mohlanka wa Elia aya, ha fihla sheba ngale watleng, a ba sa bone letho. A ba khutlela ho Elia re ha hona letho. Ke mametse ke motho hona jwale hore ha hona letho moruti makhutsana. Ke a rapela ha hona letho. Ke itima dijo ha hona letho. Ke sebetsa ka tata ha hona letho. E re ke o jwetse he, hona ha o sena letho, ke ha Jehova tlo sebetsa. Ke re bona o sena letho jwalo, Bibele ha e re ha re tsamaye ka pono, re tsamaya ka tumelo. Hona ha o sena letho tje, ke Modimo ha o sena letho. Ke re ke Modimo ha o sena letho. Isa jwetse Elia re ha hona letho. Elia re ho yena le haeba ha hona letho, ke rata ka sekgowa, Elia re go back again. A ke se ke bua le ma, go back again, pray again, worship again. Hallelujah. Yena ya le kgetlo la bobedi, a khutla o ntse o sena letho. Elia re no khutle hape, ke go pasa mo rapela hape. Ska ba tloela thapelo, ska ba tloela ho rorisa Modimo, ska ba tela taba ntse di tloloka. E re Bibele le kgetlong la bosupa, kgetlong la bosupa motho eno aya se fela sere
ke lebella lesedi le botshomo ba tsietsi Isaac a bona ntho e mo kgathatsang matla a kgutlela ho Elia a re kgetlong le ke bone lerunyana le lekanang le badile nthuseng moo o ke bone lerunyana size ya leru leo ke bone lerunyana size ya leru leo ha ona letho ke bone lerunyana size ya lona e ringame ke emetse ke fihle lehodimong ntateDimo ke emetse ho fihla lehodimo ke lo botsa motho ona ke re wena monna a go njwetse le gule size ya lona hobane go sa re le kana le pone hobane go sa re le kana le leba hobane go sa re le kana le mokopu hobaneng the word seatla kubane dintho tsa rona di seatleng sa Modimo phodiso ya rona e seatleng sa Modimo katleho ya rona e seatleng sa Modimo Israel ya utlwa uthwe le huleo le tshwana le seatla ka Elia re matha tsa mojo tsa Akabe akalame koloi akale esel pere tsa hae hobane nna ke utlwa modumo wa pula ye kgolo hona maserumo hona masatleremo hona tlasa tente yena ke utlwa modumo wa pula ye kgolo hona mahlomolengana ke utlwa modumo hona di-sailings ke re hona di-sailings ke re hona di-sailings na ke utlwa modumo wa pula ye kgolo ha ke tsebe ke mang kajeno hona le modumo wa pula ye kgolo haleluya haleluya mohlokge ya bolelwe tona kgolo wa bolelwe bapolitiki ba bolelwe motho wa senate bolelwe re utlwa modumo wa pula ye kgolo kereke ya Roma Katolike e bolelwe re utlwa modumo wa pula haleluya hona le modumo haleluya babulele university babulele nka difemeng ka mane babulele hohle re utlwa modumo hona le ntho modumo a tlo etsa ke rona le ntho modumo a tlo etsa ke rona le ntho modumo a tlo etsa bolela mahlanka ba modumo kereke ya re itukisenga hona le ntho modumo a tlo etsa re utlwa modumo wa pula ye kgolo ke batla go kwala molaetsa ona empa I want to re-emphasize there is a sound of a great and mighty rain. There is a sound. Hallelujah, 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 hallelujah. Hey, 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 hey.
kapara warene kama tukofe riene morole bosaya ire bola bandara kire bosaya landa ikiri perekosa labana banda wale mutima haleluya rata mutima fenda murata ulijwalo kiri murata ulijwalo mule mukala masuna murata ulijwalo murata kamata osheha murata kapilu osheha murata kakirelo osheha unani mutima kiabona kanisa la moya lishara la Jehova liama baba ngataka jemo. Let him touch you. Allow him to touch you. Allow him to touch you. Mutumele wame Satana kiwa itilela ntwena hauna ni demona neta itilela hauna ni satani sileta itilela yana kia mutaba yana kia mudimo kirena kia mudimo Utoko sama luko dia rojwa umanywe bakhalebu ya rojwa kalibisora Jesu mtana kia mudimo rekora balabandara la basaya likone mokore bosaya irebo la bandara basaya. Hallelujah, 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 hallelujah. Kalibisola Jesu kiroba moyo wa depression, kalibisola Jesu kiroba moyo wa suicidal, kalibisola Jesu kiroba moyo wa backslider, kalibisola Jesu kiroba moyo wa unyahama, kalibisola Jesu kiroba moyo wa libita, kalibisola Jesu. Oh Tate, tukisamurana Jesu bomeli bontate ona le ntho isala ona jwale dipulumsa bangata utloswa mona ka yona this whole coming week o tla bonika tla samullo wa Jehova o tla bonika tla samatla Jehova balo makalla mosebetsing balo makalla dithutong sekolong lelapa la lo makala when the fire from the altar of God is touching your lips, he's touching your knees, he's touching your praise, he's touching your worship. Batsware moyo halalela, batsware moyo halalela, batsware moyo halalela, batsware moyo halalela. Tshwarelio abamba fole hona jele ka lebisola Jesu lifulia utlwela kele lifuliatswa ka lebisola Jesu lifuliatswa ka lebisola Jesu lifuliatswa lokolo wa fola ka lebisola Jesu fodisa ki modimo ka lebisola Jesu fodisa ki modimo fola ka lebisola Jesu rekorra bana bandara la basaya. Nitemona nalifu kahara lilapa nitemona nalifu kahara linyalo nitemona nalifu huduma toro ya hao liatswa hona jwale liatsama phahla musoma Satani dihele di anyaruwa dihele di asisineya. Mullo wa Jehova batsware moyo
moya wa halalela, ba tshware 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 moya wa halalela. Tlodisa Jesu, tlodisa Jesu. E molemo ko se mahlo a hae, ke letsatsi la hao lena. Ntho eno e batla wa e fumana kajeno, ke re ntho e sa le kgale o e batla wa e fumana kajeno, ke re ntho e sa le o e llela Modimo o fa yona kajeno. Legodimo le buleile, ho na le leru le jolo ka seatla sa motho, ho na le leru le kang seatla sa motho. Le tlo tshwara, ho na le modumo wa pula e kgolo. Yes, ke kopa o itukise jwale. Be ready. I said be ready. O no sa tla tshebeletsong kgaitsedi ya ka fela tjena, mme ntate o no na le appointment, o no na le appointment. You had an appointment le Modimo o moholo. Ke kopa e mong le mong ya reng tsatsi lena ke la ka moruti makutswana. Ke rata Modimo, ke rata Modimo, ke rata Modimo. Modimo o ko rata, ke re e ya thatong ya hae kajeno. Ke dumela mollo wa hae wa me bophelo ba ka. Wena reng ke ready, ke ready, ke ready. Ke kopa o tswe setulong sa hao, tloka pele re tlo rapela, tloka pele re tlo rapela. Moratia mtata ya ike seyo wasabele wa pelo wase pela wa weso pasi hape hape omurati chorcho rape nto satana na itshaba ya etsahala kajeno. Ke re nto satana na itshaba ya ro angwe ke mollo wa Jehova, Modimo a etsa kajeno. Pele re rapela, ke kopa o petefale. Ha o hopotswe ke Modimo, ha ona dihele tse ka hlekahlekanang le taba eo. Ha o hopotswe ke Modimo, lefu ha le eme pele morero wa Modimo. Ha o hopotswe ke Modimo, Satane ha e eme pele taba eo. Ho batho ba eme mona hona jwale, ho na le mafola,
completely. Wa fola completely. Wa fola ka lebitso la Jesu. Ho batho ba emeng mona, go na le bona le nthono e tswile o tshaba hore e se mpe ya nketsahalla. E etsahalletse ba pela hao. Satana o tshosa a re next ke wena. The devil is a liar. E ka re ha mora le lokolla e tla ba le lokoletswe ka sebele. Don't wait for me. Tena se ya ka ke ya modimo. Do not wait for me. Do not wait for me. Ha se ya ka ntaba ena ke ya modimo. Shaka pala pala bandara la basaya. Ba me moya wa halalela. Ba me moya wa halalela. Morena Jesu kena harabona morena Jesu ska fita yena morena Jesu ska mo fita wa o hloka ska mo fita morena Jesu ska fita lena o tlola le sola morena Jesu lena ska mo fita. Ntate ya halalela kganyaki ya hao, boholo ke ba hao, mohauki wa hao, matla ke ya hao, mehauhelo ke ya hao, lereku ke la hao. E mole monyane mona morena o mo pataletse sefapano ka madi ya bohlokwa morena Jesu. E mole monyane mona ntate ke wena thuso ya hae, ke wena matla a hae, ke wena tshepo ya hae, ke wena karabo ya hae, ke wena puluko ya hae, ke wena thuso ya morena. Abambane mona ntate lefatshe le ba entse hampe, lefatshe le hlabile pelo tsa bona, lefatshe le hlabile meya ya bona. Abantate ba eng mona morena, ntate wa ka ya lokileng ha ba sa tswa ba baliela kae, empa ka jeno morena ba kgetha ho baliela ho wena, ba kgetha ho tla ho wena. Ke a rapela morena. Wana upila sina ramufero, wana upila sidiba sebataulu, wana utswadisa dikgama, wana utsosa bashule. Ke a rapela hona jwale ena ya kula mofodisa hona jwale, mofodisa hona jwale, mofodisa hona jwale. Lefuka le laela le hona jwale, lefuka o laela tsama hona jwale, lefuka o laela tsama hona jwale ka lebitso la Jesu. Morena waka ha ho letho le kikeng la etswa ke wena ntate, ha hona letho
ntate ha hona letho, ntate Modimo ha hona letho, ntate ha hona letho le kikeng la etswa ke wena, morena ha hona letho le kikeng la etswa ke wena. Ke a ba rapella, ke a ba rapella ntate, ha ba kgutlela ditulong hona jwale, mafu a sala mo baneng ba eme teng, bomadimabe bo sala mo baneng ba eme teng, merero ya Satane e sala mona mo baneng ba eme teng, ba lokolotswe, mehlolo e etsahetse, dikarabo di hlahile, tsela e buleile, sediba se phunyeile, pula e kgolo ya banela, pula ya ditlhonolofatso. Ntate ke a leboha, ntate ke a leboha, ke kopa veke ena yohle ba o rate, ba o rorise, ba o lemohe, ba o tshabe, ba o hloniphe. Ke kopa ho be jwalo ka lebitso la ntate le la mora le la moya o halalelang. Amen. Oh, Rati.